Mentor Prince. Mentor Prince, the comedian. Ah! Na you be this? You know who you be? Wetin you dey do here? I came to see you. Jesus! See, I be your biggest fan. No get where I no dey watch you. YouTube, Facebook, Instagram, dem man, TikTok. Hey. Joe, I see dey wear this one go for real life. Ah! I dey wear am everywhere I dey go, even church. Everywhere. The comedy, I swear you funny die. See mentor. Hey! I go let me attend peace with you. I for show boy say I be person like you, da. Wetin? Hey, feel free, feel free. Hey, mo use your own phone, you understand? I need get my phone here. Joe! Unlock am now, unlock am. Jesus! See phone wey you dey use! Hey, you be big man! I dey happy to see you. Hey, thank God. Abeg, you go tag me. You understand? I for like get us full, you understand? My life for sure. Make person. Smalley? No, man. Abeg, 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 abeg. Oh boy. Ah, no, no, this man. No be Mentor Prince be this. Na Mentor Prince be this. Oh. Dey look me. Collect your phone, just slap me. Bros dey, bros go, go, see. Handle am with care, na iPhone be that o. No be small thing be this o. Make sure say my leg show. See, no man, I go do am, I go run am. Ah, Chineke. Prince. Abeg, abeg. Ma, we are now. Ma dey too, you understand? E no dey easy to meet you. Ah, make for be say, you understand? Man, no be award be this. Hey, I be big boy. Smalley, I be big boy. Aya, I wan make you dey show. See, no man, I go do am, I go run am. Hold am tight, hold am, hold am well. Hey! No wahala, see no man. You know, your face show. See no man. No wahala, no wahala. Why are you running? Why are you running? The guy don dey go. No worry, no be Smalley. He wan go bring my phone. No say I no dey with am, I plug am somewhere. But as I wan bring am, so he go transfer things. But he still hold my phone. No worry, no worry. If he run the transfer there, then bring the phone. Continue. Oh, no, you see, anybody wey see here, eh? No dey go anywhere. People wey dey see you, see wetin you dey wear. The Smalley sef don waste time o. Chai! Okay, be like say him dey craze. You no know say you be person now. Eh? You know wetin, eh? Ma go meet am. I dey come now. Ma go collect the phone. You don dey go to call am? I dey come now now. Say make you wait now. You no dey happy to see your fan? No, I happy, happy. Chai! I dey come. I tell you say I dey come. How for you? You big man like you. See this man. Bros. Yeah, what's up? Ade o, good afternoon. Bros, good afternoon. Yeah, what's up? I dey no vex o. So e get group of boys wey just see me here. So you see my fan. So we come snap picture with me finish, collect my phone, collect my watch. You snap picture with me finish for over 1 hour. I never see them o. So say wan go transfer the picture, so I never see them. You never see them till now? They never come. How the guys dem be? The other one fair, tall. The other one, him dey call the other one Smalley. Okay, Smalley. You know him house. Chai, they don achieve you be that. They don achieve you. They don achieve me. They don achieve the phone and the watch. My fans don achieve me. You no go see am again like this. My watch don go. You no know where you dey? Where I dey? You dey Diobu na. Where na be Diobu? For Port Harcourt. You never come here before? Yeah, na be Diobu na. The phone don go. No reason. The work is done. They never show you say you be mumu. Who we wan please? The people wey you please, wait there. Sorry o, sorry o. May God not allow them, make them kill you. Okay, hi guys, did you enjoy that very funny video? I know you enjoyed the video. Please subscribe to our YouTube channel, drop your comment below, and like this video, share this video with your family and friends. And what else? What else? And don't forget to subscribe, comment, share, comment, share, comment. Yeah, just share this video now. Love you.